lumière. Quelqu'un me regarde encore, se soucie de moi encore. Ça que je trouve si merveilleux. Des yeux sur mes yeux. Willy ? Willy ? Peut-on parler encore de temps ? Dire que ça fait un bout de temps que je ne te vois plus ? Ne t'entends plus ? Peut-on ? Vieux style. Je pensais autrefois que j'apprendrais à parler toute seule. Je veux dire, à moi-même le désert. Mais non. Non, non. Donc tu es là. Le sac aussi est là, le même que toujours. Je le vois. Le sac est là, Willy. Une ride. Il y a si peu qu'on puisse dire. On dit tout. Et pas un mot de vrai nulle part. Mes bras. Mes seins. Quels bras. Quels seins. Willy. Quel Willy. Mon Willy. Tout ça. Très troublant pour l'esprit. Mais le mien n'en est pas troublé. Plus maintenant. Non, non. Willy ? La Terre, Willy. Tu crois qu'elle a perdu son atmosphère ? Tu crois, Willy ? Tu n'as pas d'opinion ? Eh bien, c'est bien, toi. Je n'ai jamais eu d'opinion sur quoi que ce soit. Il reste toujours quelque chose. De toute chose. Quelque reste. Si la raison sombrait, elle ne le fera pas, bien sûr. Pas la mienne. Plus maintenant. Non, non. Ça pourrait être le froid éternel. Et maintenant, le visage, le nez, je le vois, le pouls, les narines, souffle de vie, cette courbe que tu prisais tant. Une ombre de lèvres, si je fais la moue, la langue bien sûr, que tu goûtais tant, et si je la tire... le bout. Un rayon de front. Un sourcil. Imagination, peut-être. La joue. Non. Non. Même si je les gonfle. Non. Vermeil hibernique. C'est tout. Le sac, bien sûr. Un peu flou, mais le sac. La terre, bien sûr. Et le ciel. L'ombrelle que tu me donnas ce jour-là. Quel jour-là ? Que ferais-je sans eux ? Que ferais-je sans eux quand les mots me lâchent ? Quelquefois j'entends des bruits, mais pas souvent. Je les bénis. Je bénis les bruits, ils m'aident à tirer ma journée. Le vieux style. Oui, ce sont de beaux jours, les jours où il y a des bruits, où j'entends des bruits. Je pensais autrefois qu'ils étaient dans ma tête, mais non. Ça, c'était la logique, la raison. Je n'ai pas perdu la raison, pas encore, pas toutes. Des bruits. Comme des petits effritements, des petits éboulements. Ce sont les choses.
Ah oui, les choses ont une vie. Voilà ce que je dis toujours. Les choses ont une vie. Et quand ça sonne, ça fait mal comme une lame. On ne peut pas rester sourd. Que de fois j'ai dit, reste sourde, Winnie. T'occupe pas. Dors et veille. Dors et veille. Comme ça te chante. Comme ça t'arrange le mieux. T'occupe pas. Dors et veille. Toujours ça. Ouvre et ferme les yeux, Winnie. Toujours ça. Mais non. Plus maintenant. Non, non. Et maintenant? Et maintenant, Willy? Pourvu qu'il ne se passe rien. Tout va bien, mon chéri? Tu n'es pas bloqué, Willy? Tu n'es pas coincé, Willy? Bien sûr, j'entends des cris, mais ils sont dans ma tête, non? Est-ce possible que... Non. Ma tête est pleine de cris depuis toujours. Ils viennent. Puis ils s'en vont. Comme au cri du vent. Que je trouve si merveilleux. La journée est maintenant bien avancée. Et cependant, il est encore un peu tôt sans doute pour ma chanson. On dit, c'est le moment, c'est maintenant ou jamais, et on ne peut pas. On ne peut pas chanter, tout bonnement. Pas une note. Quels sont ces vers exquis? Tout s'oublie, la vague, non, et la vague qui passe s'oublie. On perd ses classiques. Oh, pas tous. Une partie. Il en reste une partie. Ça que je trouve si merveilleux. Qu'il vous reste une partie de vos classiques pour vous aider à tirer votre journée. Main dans la main. Sacoche. Plantez-la, me fixez bouche bée. Pas mal les épaules, dit-il, j'ai vu pire. Pas mal le sein, dit-il, j'ai vu pire. Est-ce que ça vit encore, ses jambes, dit-il? Est-ce qu'elle est à poil là-dedans, dit-il? Demande-lui, dit-il, moi je n'ose pas. Lui demander quoi, dit-elle? Si ça vit encore, ses jambes, si elle est à poil là-dedans. Demande-lui toi-même. Lâche-moi ces crayons de Dieu et crève, croule! Mais non. Non, non. Je les regarde s'éloigner. Main dans la main. Sacoche. Flou, puis plus. Derniers humains à s'être fourvoyés par ici. Jusqu'ici. Et maintenant, à moi. À moi, Willy. Enfin, plus pour longtemps, Winnie. Ça va sonner pour le sommeil. Alors tu pourras fermer les yeux. Alors tu devras fermer les yeux. Et ne plus les effrayer. Mon cou me fait mal. Mon cou me fait mal. Ah, ça va mieux. De la mesure en toute chose. Je ne peux plus rien faire. Plus rien dire. Mais je dois dire plus. Problème ici. Non, il faut que ça bouge quelque chose dans le monde. Moi, c'est fini. Un zéphyr. Un souffle. Quels sont ces vers immortels? Ça pourrait être le noir éternel. Nuit noire sans issue. Et maintenant? Et maintenant, Willy? Ce jour-là. Les corps se touchant presque. Le
Regarde. J'entends des cris. Chante. Chante ta vieille chanson, Winnie. Voilà un plaisir auquel je ne m'attendais guère. Ça me rappelle le printemps où tu venais me geindre ton amour. Où sont les fleurs d'un jour? Où est-ce que tu étais tout ce temps? Tu t'étais coincé dans ton trou. C'est ça, oui. Regarde-moi. Repète tes vieux yeux, oui. Il en reste quelque chose. Quelques restes. Tu penses venir vivre de ce côté maintenant? Petite saison peut-être? Non. Il ne faisait que passer. Tu es devenu sourd, Willy? Muet? Enfin, quelle importance. Ça aurait été un beau jour quand même, après tout. Encore. Plus pour longtemps, Willy. J'entends des cris. Regarde-moi, Willy! Encore une fois, Willy! Mais dis donc, c'est fantastique! Allons, mon cœur du nerf, vas-y! Je t'applaudirai! C'est moi que tu vises, Willy, ou c'est autre chose? C'est un baiser, Willy, que tu vises, ou c'est autre chose? Essaie encore une fois, Willy, vas-y! Je t'acclamerai! Ne me regarde pas comme ça! Tu as perdu la raison. Ce pauvre vieux reste de raison. Win. Win. Oh, le beau jour que ça aura été. Après tout. Jusqu'ici. Exquise qui nous grise lentement, la caresse, la promesse du moment, l'ineffable étreinte de nos désirs fous. Gardez-moi, puisque je suis à vous.